Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil berlumpur, rainbow color. Ada yellow color, purple color, pink color, green color, dan juga ada blue color. Wow, ayo kita kumpulkan semua mainan ini di keranjang ini teman-teman. Lalu nanti kita bersihkan. Kita kumpulkan semuanya. Nice. Kita ambil yang besar ini, truk besar yellow color. Keren-keren. Purple color sangat kotor dan berlumpur. Widih, blue color. Kira-kira ini mainan apa ya? Kita kumpulkan dulu. Wow, green color. Keren-keren. Yang terakhir ada blue color. Nice. Oke teman-teman, sudah kita kumpulkan semuanya ya. Waktunya kita mencari air bersih, lalu kita cuci bersih semua mainan ini. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini kita sudah menemukan air bersih. Ayo kita cuci bersih semua mainan ini teman-teman. Wah, pertama kita ambil yellow color, truk besar. Wadidaw, lihat teman-teman, ini adalah truk molen. Sangat besar sekali dan juga berat. Kita taruh sini. Lanjut lagi, kita ambil yang satu ini, green color. Wadidaw, ini adalah bajai. Wow, ini adalah alat transportasi, mantul sekali. Lanjut lagi, purple color. Wadidaw, di sini juga ada mobil ambulan. Sangat keren. Wih, ada blue color. Bim keluarlah. Wadidaw, mobil off-road. Brum, kita kumpulkan di sini. Selanjutnya ada pink color. Wow, ini adalah traktor. Keren. Wah, masih ada banyak. Kita ambil yang ini dulu. Wow, sangat kotor sekali teman-teman. Wadidaw, ini adalah mobil balap Formula One. Nice, kita taruh di sini. Lanjut lagi, ada yang kecil. Kira-kira ini apa ya? Ayo kita cuci bersih. Wadidaw, rupanya ini adalah panda. Wow, sangat lucu sekali. Nice. Sepertinya ini sebuah truk. Wadidaw, ini adalah truk pemadam kebakaran. Keren. Kita lanjut lagi. Ada purple color. Wadidaw, ini adalah mobil polisi. Mantul. Lanjut lagi, ada green color.
Wih, widih, ini adalah bus telolet. Warna kuning teman-teman. Nice. Widih, ada pink color. Bim salah bim keluarlah. Wadidaw, anomali simpan sini bananini. Mantul. Blue color. Wadidaw, ini adalah eskavator. Mantul. Nice. Masih ada 2. Kita ambil yang ini dulu. Wadidaw, di sini juga ada kereta api. Mantul. Yang terakhir ada green color. Kita cuci bersih. Wadidaw, keluarlah tank baja. Keren. Oke teman-teman, sudah kita bersihkan semuanya ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.